Koma om Zomite i dam zel hiam aw? Topa thupha hi ei. I lesson kikum kik thei zel ding quarter nihna bei ta maw? Quarter nih lesson 13na hi in hoih thei ei. Leitung hun bel sawt nawn het lo dingin lamen hang ei. In kidona lianpi hi a, tua i sin ding lesson pen Pasian hong itna in gualzawhna hi. In Pasian itna in gualzo, the triumph of God's love cih maw? Hiah i lesson a na la cin lesson 13na, the triumph of God's love. Pasian itna in gualzo bang a cih leh hih thulu om hiam? Pasian hong itna in gualzo a tawntungin dawimangpa in lel in Jesu in zo thapai in lamdang mahmah maw, piangsakna khat hi in ah, a hang a, a piangsakpa do ahi ve. Hih leitung nangawn ah i company khawng ah zong i boss te khawng do sawm leng a baih diam maw? Hong piangsakpa hi nai lo maw? Hong piangsakpa hi nai lo zong do baih lo ding maw? A hiang, dawimangpa in a piangsakpa do ngam nong ahi ve. Tua pen lamdang maw? Tua manin i kam ngah en le hang hih leitung pen gal kidona hi den in ah, mi khempeuh zong innkuan sungah, pawl sungah kidona hi den maw, kilang neihna hi den. A hang pen dawimangpa kihal tum nai lo ahih man bek hi in ah. Tua manin i tekah, tua i lesson ah zong i sin ciang, hih tu laitakin leitung khempeuh ah i Kawlgam ah gal kidona om, pawl sung khempeuh ah zong kua pawl, kua pawl ci om lo, kidona, kilang neihna, kikhenna om thapai, unau lakah, innkuan ah, tua bangah a omna bang hang hiam? Hiah, dawimangpa a hin lai man hi a, dawimangpa pawl i hih khak ding a lauhuai hi bek a, Topa Jesu in Mate 13 ah hong kaihkhoppih lote a thehthang hi a, ei tawh kipawl lo khempeuh i gal hi, ci lel hi. Tua manin dawimangpa laih hi lo, Jesu a laih hi lo cih bang a kikal ah kiom lo ahih manin, nang koi lamah kihel na hiam? Dawi a hi zaw na hiam? Ahih kei Pasian a hi zaw na hiam? Pasian a na hih leh a lel tawh na kibat hangin Topa in zo thapai a, dawimangpa in lel thapai hi. Isaiah Mangmuhna 21 a neu 3 le 4 ah i kam ngah en ni, mataw, i kam ngah en leng, kumpi tokhom pan zong en in Pasian buk mite lakah om a, amah in amaute tawh omkhawm hi. Amaute zong Topa mipawlte suakin Pasian mahmah in amaute tawh omkhawm in amaute Pasian hi ding hi. Amaute mittang uh pan khitui khempeuh nulsak ding hi. Sihna zong a nung ciangin a om nawn kei ding hi. Tua tham loin thumna, kahna, natna satna zong om lo ding hi. A masa nate mangthang zo hi, ci-in nakpi takin aw tawh a kiko ka za hi, ci maw. In Johan, tui kamsang Johan in hih lai-ah nungzui Johan in a sih ding ciangah a mangmuhna hi a, in hih takah dawimangpa le Jesu kidona a kizawh takteh hih leitungah Topa Jesu a hong pai ding hi in, kum tul manna vantungah hihte i sin toh ding hi in, i PowerPoint ah pai kik leng maw. in Pasian Satan galdona pen en lecin Pasian gam ukna dawimangpa in do ngitnget in a do ngitnget hang sawt nawn het lo ding a, Pasian in zo in dawimangpa in lel hi. Piancil lian 3 a neu 15 ah gen a, nang gul numei suante a khe na tu ding a, ahi hangin amah in na lu hong tuanzan ding hi, ci-a a gen bangmah in eite pen khuamial sungah hong kinusia paisuak dek lo dingin hih kidona hong bei ciangin Pasian in zo khin a, Satan in lel hi. In hih kidona nunung bangci bei ding hiam cih pen Lai Siangtho in teltakin hong hilh hi. En lecin tu kal sung i sin dingte ah Sunday ni-ah lungdam hun le suahtak hun cih thulu hi a, Monday ni ciangin lau mahmah hun le nuam mahmah hun, hih mailam a thupiang ding vive hi. Wednesday ni ciangin, Tuesday ni ciangin thuak hun le thukhen hun, Wednesday ni pen nuntak hun le sih hun hi a, Thursday ni ciang ki-it hun ding le it hun. Hih pen Pasian dinmun, Pasian in mailam a hong piang dingte i hong gensakna hi a, Sunday ni-ah en lecin a thulu ah lungkham hun le suahtak hun ci-in ah, Jeremiah 30 a neu 7 kamngah hi in, a nu ei, tua ni lianpi hong tung ding a, nidang tawh teh theih ding hi lo hi. Jakob suante gimna ngah hun hi ding a, ahi hangin amau a suakta veve ding hi. Hih pen hehpihna kongkhak hi. Hehpihna kongkhak khit hi a, mi tampi takin na sa a, a kikona hi. Hun tawpna ah ei tun i om laitak hi a, kim le pamte in Topa hong pai ding nai ta cih thu hong hilh hi. Cih ciangin i khuahunten, gal le saten, kialten, zinlingten, a tuamtuamin neichia in, hun nai mahmah ei cih hong hilh hi. Tuni tuhun in i nuntakna pen a manpha pen hi. Bang hang hiam cihleh mailamah bang piang ding kuaman thei lo. Early writing, testimony sungah, laimai 11, 19 le 11 a gen hi. Mailamah hong piang ding bang om hiam cih thei lo hi hang. Ahi hangin Lai Siangtho in limteka hong gen i et ciangin bang mu i hiam cihleh, Mangmuhna 22 a neu 11 ah maw, Topa Jesu in biakbuk pan palai a sepna pan khawl ta hi ve. Hehpihna kong kikhak kici in a dik lo mi, a dik mi a dik lai in gamta lai ta hen, a dik lo mi a dik lo in gamta lai ta hen. En in a manlang takin ka hong pai ding hi, mi khempeuh gamtatna tawh kituak thaman pia dingin kong pai ding hi a cih pen hi. Tua pen Topa Jesu siampi a sep nawn loh hun ciangin hih kammal hong pau ding hi. Tua manin ah mimawhte in Isaiah lian 8 a neu 21 le 22 ah le Jeremiah lian 30 a neu 7 ah, a lai, a lai sai, tua ni lianpi hong tung ding a, tua ni tawh kibang khat zong om lopi, hehpihna kongkhak khit ciangin mimawhte kiko nading hi a, tua pen a lauhuai mahmah, a kilakkik thei nawn lo ding hi a, hih hun pen lungkham hun le suahtak hun ci a, Sunday ni a kikoihna a hang bang hiam cih leh, gupna ngah lote a dingin ahih leh lungkham mahmah hun hi ding a, dah hun, kah hun hi ding a, ahi hangin gupna ngah mite a dingin suahtak hun hi ding a, lungdam hun hi ding a, kipah hun hi ding hi. Tua manin hih takah Mangmuhna 22 ah pen lungdam huai hi a, Hezekiah lian 8 le Jeremiah 30 ah pen gupna ngah lote a hi. Tua ciangin Mangmuhna 15 le Late 27 ah pen gimna nam sagihte a kisik lo mite tungah kibua ding. Hih gimna nam sagihte pen mawhneite a ding hi a, a tawpna, a khawk lina na en phei le uh cin, mi honkhatte Jesu tawh kimu ding a, kiging dingin pawlkhatte gal bawl ding, a dangte in lungdam takin dawn ding uh hi a. Hih lai-ah na veilam panin en le uh cin, vantungmi in akngul tawh a gelh lim pen hehpihna kongkhak cihna hi a, hehpihna kongkhak khit ciangin mawhneite a dingin hehpihna hun om nawn lo, mawhmai theihna hun om nawn loin, tua hun khit teh dan tuah ding bek hi a, Mangmuhna 15:16 a a gen pen gimna nam sagihte a banbanin gupna ngah lote a dingin hong ke ding, hong kibua ding hi. Tua mana Pasian a um mite a dingin hotkhiatna hi ding a, suahtak hun hi ding hi ci-in Thessaloni masa lian 4 neu 16, 17 te ah limtakin kimu thei hi. Jesu in palai a nasep zawh khit ciangin a kisik kik nuam lo mite kiang panin Kha Siangtho hong kilakhia ding hi. Hih Kha Siangtho hong kilakkhiat pen tu laitakin mi khempeuh lakah Kha Siangtho kilakhia nai lo hi. Bang hang hiam cih leh mi Kha Siangtho mite kiang pan Topa'n lakhia nai lo ahih manin a kisik nuamte kisik thei, a thum nuamte thum thei, mawhna mai thei lai hi. Ahi hangin khatvei ni ciang Kha Siangtho hong lakkhiat ni ciangin Pasian Kha a nei lo mi khempeuh dawimangpa in luah lian ding ahi. Judas Iskariot zong Jesu tawh a kithuahthuah lai-in Kha Siangtho in ompih in ah dawimangpa in khoih lo ahi na, khoih thei lo ahi na, nang le kei zong tu laitakin Pasian i Kha Siangtho kilakhia lo ahih manin dawimangpa in a ut bangin hong khoih thei lo hi ei. Pasian in a phal le bek maw hong khoih thei in, a phal loh maw khoih thei lo hi ei. Ahi hang maw Kha Siangtho hong lakkhiat ni ciang Judas Iskariot bang ci om na ci a, Kha Siangtho a kilakkhiat lian ciang, hih khomun dia a ka piak pen ding hi ci a, Jesu in a khomun dia a a veilam a ompa Judas Iskariot a nek khit lian teh, Lai Siangtho in bang ci ei, Satan a lungsim sungah lut lian hi ci zen ahi ve. Tua ciangah Kha Siangtho in hong ompih lo henla, Kha Siangtho kilakhia le maw, dawimangpa in hong luah lian dingin maw, na kisik nop hang kisik thei nawn lo, na khel nop hang kikhel thei nawn vetvet lo, a kilehkik zo het lo dingin dawimangpa in na hong sem ding ahi maw. Tua mana hih Kha Siangtho kilakhia ding ma-in nang le kei in hun hoih i nei hi. Mi khempeuh ama upna bangin kiciamtehsak ding hi. Migilote Satan in ukcip, a ukcip laitakin Pasian thu um mite Pasian dalna ngah ding uh hi. Mi khempeuh in kua bia ding, kua na sem ding cih a khensatna ciat uh hong kilangkhia ta ding hi, ci zen ai ve. Sawt lo ding e, tun bangtan hi ding tel lo maw. USA kumpi dawimangpa khut zat ding hi aw. Pope le USA kumpi maw, amaute gel maw, dawimangpa khut zat ding hi aw. Na ngaih o maw, tu laitak a piang nai na, piang nai lo, na ngai o, na ciamteh o maw, genkholhna hong tangtun leh tu laitakin dawimangpa in nasiatakin zang nai lo ahih hang khatvei ni ciangin Mangmuhna 13 a neu 11 a USA kumpi maw, dawimangpa khut zat ding hi aw. Tua sapi aana a pia gulpi ci hi aw. Mangmuhna 13 a na sim lecin i engpau hi lo e. Na oi no, tun i kam a phat leh November khate America te hong kiteel dingin tua tak pan dam manlanga hong kizial mel kithei lo pang ni aw, en ni aw, genkholhna simin thu ngen ni aw, nisimin Kha Siangtho na ngen ni aw, na nget kei leh maw, Kha Siangtho na neih kinken kei leh maw, nang zo het kei ni teh. Nang zo het kei ni. Mate lian 5 sunga nungak a pil nga le a hai ngate in ah meivak nei uh hi aw. Nang le kei in zong tun meivak nei hi hang aw. Meivak pen kuang nai loin namgimtui a om leh a kuang panin tua namgimtui pen i neih kinken kul hi aw. Nga a pil ngate nei kinken, a hai ngate nei lo. Mopipa hong paite a pil ngate a kuang lianin mopipa tawh lut khawmin a hai ngate a pen meivak nei mah a hiang kuang lo. Nang le kei zong Kha Siangtho i kisam hi hang aw. Kha Siangtho tu laitaka na lak kei leh, na nget kei leh, Kha Siangtho hong pia in, David mah banga ka lung sungah ka hoih lohna teng paikhia inla, nangman hong luah in na cih kei leh, Kha Siangtho hong kilakhia leh hong kileh kik nawn lo ding hi aw. Tua manin, a banah pai lehang, i lauhuai hun le nop hun. Hih lai-ah lauhuai hun a cih bang hi a, nuam hun a cih bang hiam cih en lehang, dawimangpa a le Pasian a saikakna hi in maw? Dawimangpa a bia teng in, hih lai-ah, Mangmuhna a lian 6 a neu 16te ah en lehang, mualte suangte aw, ko tungah hong cim in, Tuuno maitang pan hong liah in, ama hong thukhen ding hun hong tung zo hi. Kua in thuak zo ding ahi hiam ci-in mualte suangte kiangah a ngen uh hi. Gupna a ngah lo dingte in Jesu hong pai ding pen nakpi takin lau ding uh a, mu ngam loin suangte mualte kiangah hong vuk in ci ding uh hi. A langlam panin gupna ngah dingte in Isaiah a lian 25 a neu 9 a genna ah, en uh, hih lai-ah i ngakngak i Topa hi. Hong pai un, amah dawn ni, ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh, gupna ngah lo ding mite in bang hanga suangte mualte kiangah hong cimin hong bukin ci lawmlawm uh hiam cih leh, amau Pasian thukham nial uh hi. Nuntakna tui nial uh hi. Tuikhu totawm uh hi, ci-in Jeremiah a lian 2 a neu 13 ah na gen ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau tuikhu totawm ci ahi ve. Tuinak amah a khawnkhonga hong kipia hi napi-in ah, a khawnkhonga hong kipia pen la loin amau le amau in totawm uh ahi ve. Hih lai-ah Sunday tanna pen tuikhu totawm. Pasian in ni sagih ni hong pia, nang hoih na sak zawk tawh thawhkik ni lemzaw buang hi lo maw? Ni khat peuhpeuh bang phamawh khol ding a, Kainan biakna bang lian a, he, dawi bia hi kei veng, Topa nangmah kong biak hi ven. Ka biak bangbang nong sansuk ding ahi ve. Hampha lai teh a ci uh ahi ve. Tua mana hih a totawm tuikhuk totawmte Pasian in deih het lo ahih manin ah, tu-in thukhenna thuak ta uh hi. Amaute suang kawhawmte sungah bu uh hi. Kua in thuak zo ding hiam ci-in awng uh hi. Hezekiah lian 2 a neu 19 le Mangmuhna lian 6 a neu 16te ah limtakin na gen hi. Tua manin amaute a langlam panin a gupna ngah dingte ahih leh, amaute in Pasian thukhamte a zuite hi ding. Nuntakna tui dawn uh hi. Tu-in amaute thukhenpa tawh maitang kimu ta, gupkhiatna ngah uh hi. Bang hang hiam? Bang hangin phat loin om thei ding uh hiam? I et ding ah maw, a cianlai a beibang pawlpite tungah dawimangpa nak heh ahi ve. Seventh Day Adventist Pasian thukham zui-a Jesu teci panna a nei mite tungah dawimangpa heh mahmah hi. Satan in amah biak ding ut dek suai ta zen hi. Mangmuhna lian 13 a neu 15 pan 17 a en leng, zumhuai na sana ngaihsun lecin maw, dawimangpa in biak ding ut hi ve aw. Amah bang hi mawk a le, hong piangsak lah hi lo. Ei a dingin a hoih khat ahi thei zong hi beek lo. Pasian bawlsa hi ve aw. A vangliatna lakhia le nang le kei a bang ding hi lel ve aw. Ahi hangin a vangliatna lakhia lo ahih mana Pasian a do ngam hi. Mangmuhna a lian 13, a neu 15 pan 17 a om leng, biak ding ut dek suai hi aw. Mangmuhna sungah biak ding kituh uh hi aw. Pasian bel Pa, Pasian bel biak ding e, amah hong piangsakpa hi in, hong bawlpa hi in, hong itpa hi in, hong puah hong zunpa hi in, hong nungtasakpa hi in, biaktak paitak e. A dawimangpa bang hi mawk ahi a, bang dia biak ding ut ahi a? Mangmuhna a lian 13 sungah en lecin, a bia nuam lo khempeuh aana tawh gumgaw sawl in ah, a tawpnate that zawzen ding ahi ve. Khatvei lai-in that khin ahi na, kum 1000, kum 200, kum 60, AD 538 kum pan 1798 kum kikal, dawimangpa in amah a bia lo teng that ngiatngiat in, mi siangtho bia bek mak nga val that man ahi ve. Pasa tuiphum sia bia bek 50000 val that zen ahi ve. Pasian in tua bangin amah a bia lote a bawlsiat nang a om ngeina lamdang mahmah hi aw. Tua manin hih takah dawimangpa le Pasian a kikhaihna maw, na en uh maw? Satan in amah biak ding ut in a cianlai pawlpite in bel Pasian sawl mangin Mangmuhna 14 neu 12 ah, Pasian thukham zui in Jesu teci panna a neite pen Pasian tapa tanute hi. Amau hih Mangmuhna 17 a neu 12 a sim lecin tua dawimangpa sawltakte pen tuuno tawh kiging kido ci den ahi ve. Tuuno tawh kido uh hi. En Jesu hong paina in amaute pen kangtumsak. Thessaloni nihna sungah vantung pan Jesu hong dawk ciangin a vangliatna in tuate khempeuh sulum ding hi. Tham loin Mangmuhna 19 neu 11 pan en lehang Jesu hong paina in mawhneite sih nading hi ci ahi ve. Ahi hangin midikte ahih leh Jesu hong paina pen Amos a lian 4 a neu 12 ah Pasian tawh kimaitang muh nading hi-in, kithuahkhawm nading hi-in, Mangmuhna 19 a neu 6 pan 8 ah Jesu in amah a umte vantungah hong lato ding hi. Tua mana nang le kei a dinga a lungdamhuai mahmah thu ahi ve. Hih i sihna pen mi khempeuh in na sa in, ahi hangin Lai Siangtho in hong genna limtaka i etteh sihna pen lamet beina hi dek suaisuai lo hi. I lametna kipatna hi pan lel ahih manin sihna pen Paul in zong nak kihtak lo, thu um mite in zong nak kihtak lo. John Huss bang a kihal ding laitakin a hal dingte in lau kha le ci a nunglam pana hal khuankhuan in a lai a la a si a lau ding sa na hi uh maw, ka mai-ah hal ve uh a ci lel ahi ve. Thu um mite in sihna pen nak patauh lo, a hang pen i Topa Jesu in zong, na pumpi le kha, na pumpi le na pumpi a thah hangin kha a that zo lote na kihta kei inla, kha le pumpi hell sungah a kithat, a that zo peuh ah, a that zo pa bek mah na kihta un ci-in Topa Jesu in na hanthawn hi. Kha le pumpi hell sungah a that zo pen Pasian bek hi in ah, dawimangpa in i kha that thei lo, i pumpi bel that thei. Tua mana Mangmuhna sungah Topa Jesu in na sih dongin citakin om in, tua hileh nuntakna lukhuh nang kong pia ding ci maw? A banah en le hang, kisiakip hun ding hih tawh kisai in ah, leitung kawhawm suaksakin kisiakip ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in hih thu genkhol zo hi. En Jesu hong pai ciangin mi siangtho khempeuh hong tho ding uh a, a hing lai mi siangthote in si thei nawn loin hong kikhel ding uh hi. Topa tawh vantungah i kahkhawm ding hi. Tua mana hih lai-ah, kum 1000 sung koi tengah mihingte koi-ah om ding a, kum 1000 manna koi lai hi ding hiam? Hih pen Lai Siangtho in teltaka hong gen in, kum 1000 cih pen Mangmuhna lian 20 te a limtaka na gen in, tua pen millennium zong kici in, ahi hang millennium pen tua kammal lian Lai Siangtho sungah om lo. Hih kum 1000 manna a tomin en lai hang maw, vantung mite le mi siangtho teng in vantungah zangin, dawi le dawi teng in leitungah zangin, mihing mawhnei khempeuh in lei sungah zang hi aw. Telkhia aw kei ni aw. Mite kiangah hong kidot le zong genkhia aw kei ni aw. Tua mana hih kum 1000 manna pen mi tampi takin dawimangpa hilh pawlkhat in a man lopi in kum 1000 pen hih leitung ding a cih om hi aw. Na en dih ve. Mimawhte khempeuh sicip ding uh hi a ci mah ve. Tua manin amau pumpi, amau pumpi khempeuh a tawpna teh kang tum ding a, khat bekbek cian lo ding hi aw. No trace of life will remain on earth ci maw. Mi leitungah khat bek a nungta khat zong om lo ding hi. Tua hun laitakin Satan le vantung mite kuamah khem thei lo dingin sikhau tawh kikhin khuamial sungah kikhihcip hi. Tu laitak bel dawimangpa bel a vak kawikawi thei dan hi maw. In leitung dang khawngah zong va pai thei ahi ve, Pasian in phal ahih ciangah a leitung dangah ten bel um kilkel lo. Kamsangnu in a leitung dangah a hawhna ah, a mangmuhna ah leitung dangah te in ko kiangah zong hong pai mah ve, ko um kei ung, ko dawimangpa hong khemna um kei ung. Na pu Adam le Eva in na um ahih mana no mawhna a nei hi uh teh ci ahi ve. Tua ahih mana tu nangawnin leitung dang mawhna a bawl lo leitung planet dangah dawimangpa leng kawikawi thei hi nong hi ei. Tua pen Topa in a phal man hi lel ahi ve. Phal lo dingin nang le kei bangin bawl lian le bawl thei in na umna. Tua hileh Topa Jesu zong Pasian takpi, a Pasian hihna suahkhia a kham lukhu a tokhom a nusia a leitungah hong tuahsuk ciangin amah piangsakpa hi zawzen hi napi-in mihing pumpi hong puak teh mihingte in cilphih ngam uh hi ve aw. Ling lukhu khuasakin a maitun in tumin kuan hong tum hiam ci nong uh ahi ve. Pumpeng pia in Judah kumpipa aw, na cidam ta in ci-in a mai-ah khuk ding uh in, tua khit teh a pumpeng sut in a lu salsak in, a ling in a lu sun in, a khamul a si lu pana tak ziahziah in, a khamul ah taksuk in tua pan leilakah tak keuhkeuh hi aw. Pasian takpi tua banga bawl ngam uh ahih leh dawimangpa mihing bangin hong koih leh hong khem zo dia, ei mihingte sangin zong hat lo zaw thei lel ding, cilphih ngam ding e, pangbet ngam ding e. Topa Jesu zong a pangbet ve uh a. Tua mana Pasian a migit dan lamdang si aw, a lungduai dan lamdang si aw, Topa in a thuak zawh dan lamdang si aw. Dawimangpa hih zah a vangliatna a neihsak Pasian migitna, Pasian hoihna, i Pasian lungduaina hi zaw hi aw. Tua mana khuamial lampi ci-in, khuamialpi a cih pen Greek lai-in abyssos hi in ah, a hang tuahkhiatna pen kawhawm, bottomless pit a cih pen a mong nei lo kawhawm a cih a khiatna pen koimah pai nawn lo, koimah vak thei nawn lo cihna hi a, midangte siate hilh danin kawhawm khat om in a taw om loin ke tuaituai, ke tuaituai hi cih pen tua bang upna Lai Siangtho gen hi lo hi aw. In bang a cihnopna hiam cih leh, leitung kisia gimna nam sagihna ah zinling kekkia, mualte kikhinkhia, tuikulhte om nawn lo, singkungte, singkung lianpipi a zungah kibotkhia in kilawn mang a, suangtum golpipite tuipi sung panin lengkhia, leitung kisia mang tua lakah dawimangpa amah ama mawhna hanga, ama siatna hanga piang nate lakah thugemgamsak hi aw. Tua mana nang le kei in i theih ding pen, hih i kum 1000 man sung dawimangpa khau gik hih pen, sikhau taktak hi na ci buang kenla, kawhawm sungah kiakia hi na ci buang kenla, a khiatna pen i theih ding maw? Koimah pai nawn lo, koimah kipaisak nawn lo, vantung planet dang koimah sin thei nawn lo, kiphal lo, Pasian in a phal ciang bek a sem thei, a zumuai mahmah, a piangsakpa do ngam. Tua manin hih kum 1000 sung pen a ciling deldel bek ci ai ve. Nak lau, terribly, extremely, ci zen ai ve. A val a khongin lau ta, ling keuhkeuh ta, a thuak ding, a thuak laitak le a thuak lai dingte ngaihsunin ling kelhkelh bek hi. Tu laitaka mi a khemkhem bang lo hi. A kosah dinga mi a zongzong bek hi a, hiah dawite mihing nungta khat bek om nawn lo. Dawite khem ding mi khat bek om nawn lo ding. Hih hun pen a langdo vantungmite kithuhkikna hun hi a, koimah paikhia thei lo ding uh a, kibawlna a pai lo dinga kibawlna hi a, suakta het lo ding uh hi. Tua pen kum 1000 sung mi siangtho khempeuh koi-ah vantungah, mimawh khempeuh koi-ah lei sungah tho nai lo, sicip. Dawi teng khempeuh koi-ah leitungah, dawimangpa le dawi teng koi-ah leitungah. Jeremiah sungah a gen bang, leitung ka et le khuamial a bangmah a nungta khat beek om lo, vasa zong om lo, mihing ganhing zong om lo hi, ci ai ve. Tua pen kum 1000 man sung. Tua manin hih kum 1000 manna pen hih leitung ding khawng hi lo hi aw. Vantungah mi siangthote in mang ding, hih leitungah dawimangpa le dawi teng om ding, lei sungah mawh nei khempeuh om ding, kum 1000 a cin mateng misi mawhte tho lo uh hi. Tua khitteh a banah en leng maw, thuaksiat hun, dan kipiak hun cihna hi. Hih lai-ah, leitung kihawm suaksak khinin kisiacip ta hi. Tua tham loin Jesu teci panna hang le Pasian thu hanga lukitanna a thuak mite a nuntakna khate a kipan, sahang le sahang milim a bia lo midik cihna maw? Ama ciaptehna a taltang tung le a khut tungah a nei lo mite nuntakna khate zong ka mu hi. Tua mite in kum 1000 sung nungta Khazih tawh a mangkhawm uh hi. Thukhenna pen Jesu pai ma hi. Jesu in thu hong khen ding hi maw? Amah a umte nungta tawntung ding, nuntak tawntungna pia dingin, amah a um lote ahih leh a si kik dingin. Hih thukhenna pen mi siangthote a ding bek hi. Tua pen investigative judgment kici in ah, tu laitaka, 1844 pan kipan tu ciang dong ai ve. Mi siangthote a ding bek ai ve. Singlamteh tungah khatvei Topa Jesu in a zo zo hi ci ai ve. Tua a zawh pen mi khempeuh a ding hi. Ut ta le la tho ei, ut ta kei le la tho ei. Ei hong kidong kei ei. Mihing ahih nak leh tho ngiat, tua pen Topa Jesu mawh, hong tatna, a zawhzawhna, singlamteh tungah a zawhna hi a, mi khempeuh a ding hi ei. A khatna maw, Tua ciangin tu laitaka biakbuk a pen a zozo hi cileh mawhnei ta ding thu kikhen lo hi ei. Gupna ngah ta ding, mi siangtho ta ding thukhenna tu laitak maw, mi siangthote gupna ngah dingte bek thukhenna hi aw. Tua pen a zozo hi ong cileh mawhneite in a kisik hang, sorry, Pasian Topa Jesu palai om nawn lo, mawhna mah, mawhsutna om nawn lo, siampite phungzite khong na sutsak bel a maimai e, ong khem e, mihing le mihing mawhna kimaisak kei lua e, dawimangpa nasep hi e. Tua manin Topa Jesu palai a sep hun sung, hehpihna hun sung hi a, tua tak panin hong khawl leh a dik mi na dik lai un, a mawh mi na mawh un. En in a manlangin ka hong pai ding hi, mi khempeuh gamtatna tawh kituak thaman pia dingin kong pai ding hi ci, hehpihna kong kikhak kici maw. Hih lai-ah en lecin, Pasian in a kum 1000 a simin amah a it mite a ding gupkhiat nading hong gelsakin hong ngak denden hi. Siatna bawl nuamte in zong a ut zahzah uh bawl thei dingin hun kipia hi. Tua ciangin Pasian in mawhneite thu a khenna tungtawnin leitung danga misiangte le a siangtho vantung mite pen teci hi ding uh hi. Mimawhte khempeuh in lei sungah ngak ding uh a, dawite le dawimangpa in bel leitungah ngak ding uh hi. Hih thukhenna pen teci a pang ding pen vantungah tu laitaka gupna ngah dingte a ding thukhenna pen vantung mite le mawhna bawl lo leitung danga mite pen teci hi ci zen ai ve. A hiang, gupna a ngah lo dingte ahih leh hih gal kidona hih leitungah a nungta mi siangthote in zong tu-in gupna ngah ta uh a, Pasian hong itna le a thumaanna a thei dingin thukhenna tokhom mai-ah hong tu ding uh hi. Tua pen kum 1000 sung hi leuleu. Hih kum 1000 thukhenna khit ciangin Pasian hong itna mi khempeuh in tel ding a, siatna thokik ngei nawn lo ding hi. Tua manin hih kum 1000 maanna khit ciangin nuntak hun le sih hun, hell, vantung le hell, hih lai-ah na en aw maw? Nuntak hun le sih hunah en un, mi kiphasak khempeuh le mi gilo khempeuh a zungah hiang ci om loin buhtu bangin kangtum ding uh hi. Malakhi a lian 4 a neu 1 ah limtakin na gen hi. Kum 1000 a bei ciangin mimawhte hong tho ding uh a, kum 1000 khit ciang maw, amaute Satan in makaih kik ding a, Pasian mi siangthote hong do ding uh hi. Ahi hangin amah bangmah kilamdanna nei het lo ding a, amaute meikuang in kangtum ding uh hi. In amaute a kisuksiat ma un a nunung penpen kisittelna nei ding a, laibute kiphenin Kha Siangtho in itna tawh a sapsap lai-a a nialnate kigelh hi. Mi khempeuh Pasian thuman hi ci-a a mai-ah khukdin dingin Pasian phat ding uh hi, ci ai ve. Nuntak tawntungna, tawntung dan thuakna, nihvei sihna, hihte ah dawimangpa le dawite a um mite a dingin thawhkikna om nawn lo, mawhna le sihna om nawn lo. Topa in khitui khempeuh hong nulsak ding a, a tawntungin nungta tawntung ding hi. It hun ding le ki-it hun. Hih lai-ah, Jeremiah lian 31 a neu 3 ah, gamlapi panin kei kiangah Topa hong kilang a, tawntung itna tawh nang kong it hi. Tua ahih ciangin keimah in tua itna tawh nang kong kai tawntung ding hi. I theih dingah vanthak le leithak a tawntungah i sep ding bangte ahi zen tam na thei nuam na? Vantungah a tawntung nungta ding ci-in ah, vantungah bangteng tawh hun tua tantan kizang ding ahi a, hih lai-ah The Great Controversy sunga a gelhna hong lak ning aw. The Great Controversy laimai 651, 656 te maw? Tua lai-a a gelhna ah vantung i tun ciangin gupna ngah mite in bang sem ding uh hiam cih en ni aw. Na en lecin, khatna ah Jesu singlamteh i sin ding le la in sa tawntungin i phat ding hi. Singlamteh a gupkhiatna pen a tawntungin la in kisa ding a, tua khit teh a nihna ah a mun nuam zanglei nuntakna gun duiluatna a hoih mahmah paak le singkungte, tuate khempeuh mihingte inn hi ding hi. A thumna ah si theih lo nuntakna, a bei theih lo pilna tawh Pasian bawlsate i sin ding hi. A lina ah i theihna khang ding a, i pumpi zong khang ding hi. Hihte na na en kawm lecin, vantunga leithak, vanthak le leithak i tun cianga ding hi. A gim thei lo, bei thei lo pilna tawh, a gim a tawl thei lo ci le sa tawh Pasian bawlsate mu-in gengen ding uh a, a theihna uh khang toto in bei hun nei ngei lo ding hi. A lian penpen, telsiangna hong nei ding uh a, a thupi penpen gen zo lo lungkimna nei ding uh hi. Ngaihsutna sang penpen tawh lungdamna bei ngei lo ding hi. Ngaihsutna thakthak tawh, lamdang sakna vive tawh na khempeuh theih thak ding uh a, kha pumpi le taksa pumpi khangto ding uh hi. Vantungmi a khial ngei lote kiangah gen ding uh a, Amen. A thuk mahmah Pasian bawlsa nate a kumtul a kumtulin kikum ding uh hi. Kitel sitsetin Pasian bawlsa na lamdangte i mu ding a, ni le kha le aksite khempeuh in Pasian tokhom kimkotin hong pai ding uh hi. Lamdang maw? In, hih vanthak le leithak i tun ciangin i pilnate khangkhang ding, i pumpi zong khang ding, Adam le Eva tan, Adam tan i phak dong kikhang ding, i pilna khang ding, singlamteh a gupkhiatna thu pen a tawntungin dongdong ding, kankan ding, pilna khangto ding, sin behbeh ding, hih leitungah i tel khat beek om lo, i theih khat beek om lo. Tua manin vantung i tun ciangin hihte khempeuh i sin pan ding hi. Kum khat, a tawntung nuntakna ah i sin ding a bei thei loin a tangtawnin Topa Jesu hong itnate sinsinin Pasian na lamdang bawlte mumu in tel toto ding hi hang ci zen hi. Tua takteh David Khuanlu Vasi laimai 678 ah kidona lianpi khawl ta hi. Piansaksa khempeuh lungsim takin lungsim kituak diamdiam uh hi. Na khempeuh a piangsakpa kiang pan nuntakna, khuavak le lungdamna in ciangtan om het loin tui bangin hong luangsuk hi. A neu pen a thum a kici, full stop, neu pen pan kipanin a gol pen leitung a tung thei le tung thei lo khempeuh ama hoihna teng kidawksakin, tua bang kidawksakna tawh Pasian itna pulak ding hi, ci ahi ve. I hun bei ahih ciang Pasian in thupha hong pia hen la, na hopkhiatsak un la guai, mi khat in phattuamna a ngah leh, Ministry of Healing sunga ka gen zelzel, Pasian nasepna hi aw. Mi khat in phattuamna a ngah leh maw, vantungah na kham lukhu ding hi aw. Na hopkhiatsak in aw, na thehkhiatsak in aw. Pasian nasem hi hang aw. Topa in thupha hong pia hen la,